Ai, payah, Bok. Iko. Ba, Bok. Iko bantuak-bantuaknyo ko harus direnovasi ko. Caliak paga, kawek, ndak aman dah. Ko lo, telepon urang yang pu ko lo. Yang punyo proyek, telepon, telepon dah. Ndak amuah tu. Lah aktif. Eh, ndak masuak lah. Eh, ya Allah. Deh, pulsa dah ndak ado dah. Weh, pulsa mano ndak ado? Yang punyo parak sawit ndak bapulsa. Eh, iko. Baik, Bu Anti. Iko bisuak didatan. Iko banda-banda dielok bana. Yo, ko buek tol. Nah, dibuek tol bagian sinan. Jan tonggak-tonggak tu kok dapek digeseran bisuak. Ndak tonggak iko pakai. Iko amuah cilako. Aku apo saro-saro apo ko? Manga di tapi-tapi ko nyo latan di urang kan itu. Kalau bantuak iko rusak namo perusahaan so. Ah, cubolah bacaliak paga, pado itu paga. Eh, hei. Satangah triliun dulu batalempel, eh, batransfer. Ha. Itu paganyo bueknyo. Ayolah pakak. Ayo kayu meha dah nah. Cebuk tu ah. Awas listrik tegangan tinggi. Mano ado nan tinggi, ha? Iyo. Hah? Iko kan tinggi ko mah dah. Ah. Ndak ado nan tinggi dah. Barapo meter aja? Ndak ado nan tinggi deh. Hati-hati saat mamanen. Mamanen. Dekat kabel listrik. Kabel siko kayo lah pasiak-pasiak. Anu mamanen situ nah. Eh, nanti lo ditelepon urang nan punyo sonta lo. Ai, antahlah. Halo. Eh, indak lah paket awak, iyo, abih-abih paket kiro ya. Kalau awak ambiak HP yang untuk sawah tu lah. Iyo, iyo. Ambiak lo. Ah, cubo, cubo telepon. Halo. Wah, apo ni teh isok, cik ko rokok jadi ko. Oi, alah. Aku tadi kecil inyo ko dah. Ah, suruah nyo ko ni. Ah, tolong ka lokasi yo. Kini kami di lokasi manunggu ko. Yo, capek. Capek saketek. Tolong buek piti nan bakaruang tang. Ayo. Lah jam bara ari ko, alun juo tibo nyo lai ko. Lah pasai dek manunggu. Eh, cubo ditelepon ulang liak, ah, Bu. Bapo caro ko proyek, eh. Halo. Apo? Sadang di jalan? Mandor di siko? Iyo, Bos. Iko siapo? Urang rumah, Bos. Manga mambawa bini ka lokasi karajo? Oh, apo dek bini? Takuik dek urang rumah? Indak. Lai indak doh. Takana dek ambo ngecek, Bu. Ko tanah masih baungguk-ungguk. Kasiak, Bu. Iyo, kasiak. Ndak tantu tadi. Lupo. Ah, kama kalian karajo kalian? Ah, caliak sarok bateba-teba sae. Tanyo ka ibu ko. Ene batangguang jawab angku. Indak ibu negaranyo doh. Awak proyek masih ado ciek lai. Ado ciek lai. Iyo. Ah, indak bisa pakai doh, Bu. Bapo kecek ibu ko dah? Ndak bisa pakai kalau bantuak iko ko. Caliak. Satangah triliun ditransferan piti. Ko piti sadolah ko. Iyo, iyo, Bos. Ai, caliak. Oh, kini rencana ka maagiahan piti proyek ko ka Bos, manga awak ndak karajo jo Bos lai. Ah, tu kak, tu sio-sio karajo. Baa ko, Pak? Bali oto. Eh, bali oto proyek situ mah labiah gadang dari iko lai mah. Yang ado ko di apo lo, Pak? Iko miskin bana juragan ah. Miskin. Satangah M nyo, awak situ 50 M cek mah. Yang pasti lah, Pak. Arok dek nan gadang, nan ketek campakan. Lai. Ayo, ka siko bana. Caliak karajo tabangkalai. Siko bana lah proyek ka dicari, yo. Ah, ndak kini lai doh dana Bos gak sa-M lai. Salasai. Mintak suntik jo baru lai. Ya, mak ko banyak, banyak nakan. Dak lah rumah lah dibalian, mintak oto lo lai. Tu iyo nyo, Pak. Iyo, babayo anak ko. Eh, piti ka piti jo baru lai. Bapo cek ibu lah, ngecek lah ibu nyo, awak ambiak lu ah. Dana lu ah. Mano ambiak salah cek di bawah bantal tu, Pak. Iyo, nan di bawah bantal, Ibu. Iyo, cek. Ambiak nah, lu liek. Jaleh, Pak. Ha. Ha, ko ATM. ATM. PIN no tasarah di awak. Maambiak peti sok deh. Iyo. Ha. Ko ka iku lo babeton. Oh, iko iyo luar biasa. Ah. Ronald? Ko karajo hasil tadi ko? Bos. Dah sebelah belakang ko. Baru lah bini dah. Baru. Iko tapi ndak pakai jilbab nyo doh. Oi. Salam lu, Bos. Ah, ko yo sanang. Wih, Cik Kabau. Ai, ai, oi. Ih, ah, ah. Apo, Bos? Ah, iko hasil karajo. Iyo, Bos. Apo ka kendala lai? Kendala suntik dana, yo, Mah? Iyo. Duit terus. Duit. Duit terus, ah. Inyo kalau mangambang usaho ko, Bos, harus banyak dana. Nyo baitu mah, Dinda Ronald, Putri. Piti ka piti ajo, piti ka piti. Ai, wak sudan jo lah proyek wak model ko lai, yo, kalau model ko piti ka piti ajo. Karajo bantuak iko nyo, alun sampai 50% lai. Iyo, dana kurang nak, Mah. Kurang, Bos. Kurang, Bos. Dak ado kurang. Ah, bali tas baru. Jam baru. Tas murah, Bos. Jam. Jam, jam murah. Jadi, piti ko korupsi? Ndak, Bos. Ndak. Ah, mulai ketahuan, Bos. Ko ndak bisa didiamkan, ko karena hukum pai lai ko. Kalau korupsi, cak dari dulu korupsi, Mah. Iyo. Ndak, ikum. Contoh, tas branded. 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 Ko bandit jo. Branded, Pak. Oh, branded ya. Ah, jam. Jam bamerek. Bamerek juo. Kacomato. Iko kacomato ambo nan bamaliang dak di kantua. Tapi bos manyalangan patang. Iyo, pamaliang anak ko. Ah, ko nak mudah mah. Cubo telepon polisi mah. Langsuang KPK turun mah. Ko a caro ko malah telepon polisi mah. Ndak doh, ko. Biarlah kami mundur lah, Bos. Iya. Ah, tando mundur. Tando lah salahnyo tu, nyo mintak mundur. Iko lah. Bukan salah, tapi bos ingin. Ndak namuah doh, Pak. Bini polisi sadang baranak ketek lo, Pak. Ondeh. Ondeh.